Dece bidece zagar bútore, Tehola divisionor bútore, Bangladecor divisionor bútore zedún asé, beggúnore Allaye hefazot sáte rakók, Allaye gabi mode rakók, Allaye razi. Añára hámica Allar hañsé dua gorí hámica. Fottí bái endilla. Toi ehón bái, añára loiyar ókkol zin asó, zin niki hóbor hóbor tulor bái, dece bidece, añárar elomdar bái, Rohingya elomdar Arkani bái, tóile onora de asé, zanat tákiba onora, UN or mazé, ICC r mazé, ICJ r mazé, duniyare zanat tákiba bizani. Tará fúnani ottór mazé, Gambiya de asé, Rohingyar fúnani ottór mazé, tará zedún de asé, sóga ókkol gorér ICC, ICJ re foijjonto, duniyare foijjonto, e de asé, Mog loiyóre, Borma loi miliyóre, zedún sóga gorér Mog ókkole de asé, Rohingyare, onora ICC re no mani, ICC re endilla endilla, ICC óde ki, hé hoiyóre de asé, añárar kampinir mazé, ar kampinir mazé, boma pinir mazé, ítara ICC, ICC óde ki hoiyóre hodún sóga ókkol gorér. Tuáñra dehó de ni bái, sóga gorér de horé hoilé de asé, añára inore no mani hoódde. Zin de asé, Uratu asé, terrorist Uratu asé, Uratu sera, Rakhine sera uggúa asé hoódde, Mogor sera hoódde, íba loiyóre, Mog ókkol loi miliyóre, Borma ókkol loi miliyóre, hondilla sóga gorér hoóre Rohingyare de, ICC, ICJ re, onora in beggún de asé, zanai dóro beggúne. Ítara de asé aró hoódde, agottú aró dabol de asé. Giya zulum goríyum, genocide goríyum, agottú aró. ICC r mazé tuáñra añárare, añárar bisar kela tuilló Gambiyattú, Rohingya miliyóre, en hoiyóre de asé, dónk de, dónki ókkol der. Añára hoóde inore no sini, ICC, ICC hoóde inore. Duniyar zedukkún sóga gorér Rohingyare de, bisar gorér de ítarare, onora beggúne tuli dóro, ítara aró dabol, dabol genocide goittún loi fara fara manúic ókkol dóri dóri, añárar Mondur elakar mazé cúdar diyar maiyafuain, morotfuain dóri loi zaiyóre de asé, zendilla za zulum gorér, zendilla de asé nirzaton ókkol gorér, zendilla de asé rape ókkol gorér, Mog bagi dóri dóri Musolmanore zendilla za zulum gorér, ya fúnani ói baade aró beci gorér. Onora beggúnor hañsé tuli dóro, Mog bagire. Beci añcir, beci giya gorér ehón. Beci de asé. Sóga ókkol gorí, onora beggún zanai dóro. ICC, ICJ r mazé in beggún de asé onora cúndor gorí buzó, an gorí diyat táko, zeén gorér héen. Añára kalla hán asé, hosúr gorben to. Hosúr bon tará, tarár hosúr bon tará, tarár hosúrit tará foijjé de, Mogor hosúrit Mog foijjé, Mog terroristor hosúrit Mog terrorist foijjé, Borma terroristor hosúrit mazé Borma foijjé. Añára Rohingyare ki? Añára Rohingya taráre maitté gelam na? Añára Bormare maitté gelam na? Añára Mogore maitté gelam na? Tará maijjé de, añára maijjé de. Tará zendilla añára maitté, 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 80 bosór, 90 bosór maijjé añára. Bormai, Bormai ar de Moge miyai. Toi tará maijjé de, añára maijjé de. Yián self defense, self defense añára goijjé de. Añára ar bordac gorí no fari de, tolla añára self defense goijjé de. Yián añáralla honó hosúri bazai no faribo añára. Añárar honó halot, honó duniyar honó kanunor mazé añárar bazai hosúri di no faribo. Tará añára maitté, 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 añára zulum goitté, goitté, genocide goitté, goitté, 80 bosór añára zulum goitté, zulum gorat asé. Laiccé gorér, aijjó foijjonto gorér, aijjó foijjonto ICC, ICC r hotá no mane, no fúne, duniyar hotá no fúne, aijjó foijjonto dhabol gorí gorí de, héen hoódde aijjó foijjonto. Mog bagi terrorist ódde bái, iyódde Bormai, Bormar miyó nai. Tará dunúwa ehón mili zargói ódode. Ódode de asé tará Moge Mog. Ódode tarár dórmo uggúa taráre tará de asé añçai féler. Bái, yián tuáñra bekkúne de asé zanai dóro, bana Bormar Min Lengere dóille no óibo. Ei fañszon inore dóra foribó hámaká. Mog bagi terrorist e hoó de ibáre dóra foribó. Ibá de asé NLD, NUG, PDF, in beggún appoye bom zun de asé, tin sair fath asé de, in beggún de asé, bana Rohingyare genocide goríbolla uthi de, ar kiyóre no, kiyóre no ar. Tará Rohingya zatore de asé, tará hótom goríbolla uthi de. Yián onoráttu duniyaire, zanoile duniyai de asé, hodún sádharon hodún Mog bagi terrorist, ine zodi ICC, ICJ re no mane dóri, ine zodi inore sóra gore dóri, tará hoó de inore Rohingyare tésere tésere aró ulla ulla gorí, ICJ r hotá de asé, sóra gorí gorí, tará asé, appi oppa gore de, mate de, añce de, in beggún onorá beggún fúnai do. Incállah dua hári no faribó, incállah dua ya Mogor thaim aigiyé goi. Mog ya moribar ottú. Mogor mout aiccé ya, Mogor mout háñsabar gura aiccé ya. Moge aijja siri de asé de onna faijó. Aijja duniyare onna fai, Rohingyare onna fai tará. Ya faibo de asé. Añára de asé. Bormar gáñthi maille, Rohingyaye maijje, Rohingyare maijje maijje 80 bosór marer Bormaye, Borma terrorist. Toi Rohingyaye maijje ar self defense goijje ar de asé, yián de asé tará. Hosúr bon, mane ki, incállah, thórai no faribó. Ere, Bormare Rohingya loi baijje de na. Gáñthi maille Bormar gáñthi maijje de na. Bormaye maille Rohingyare maijje de na. Mog ki ere, fisóttu Mog ki? Mog ki ar Rohingyar loi lagi de? Mogor ki asé re? Mogor ki diya asé? Mog ki matitu? Báca Mog hodún, in hontú aiccé de Mog in? Hé? Kola nangi Hinduttu aiccé de né? Bangla nangi Banglar ekán aiccé de né? Nepal nangi Nepal ekán aiccé de né? Sri Lanka nangi Sri Lanka, Mog Sri Lanka. In to aiccé de báca, koum in. Ine aiyóre arekkán decór mazé edún soga gorédde, Rohingyare loi de asé, edún toca gorédde, in onora beggún duniyar kune kune zanai rakíba. Hosúrot bazai no faribá Rohingyare. Bormar loi, Rohingya loi maramari óiye, self defense gorédde ri, Rohingyare maille Rohingya ar hoto cóibo? 80 bosór no cóiye. Ar cói no fare de tola, bordac gorí no fare de tola, lari sura loi Mogor gáñthi, Bormar gáñthir mazé self defense goijjé de Rohingya. Te yiánor bisar ICC r court or mazé uiththé de. Moroga updi arane se bosu ata moro tigu. Moro tigu agu moro Rohingya ti se bosu ke, ta shi mane shi se bosu as, updi arane se bosu, moro tigu. Moro ngoro go lo lo ra ngoro alu kibisa akron, kibisa ti moro, moro akron tigu tila habia. Moro tigu Japan era bosu. Patama ha, lo tigu, probige, prolai ra go, probige moro tigu, sera bosu. ICC, ICC ma probige dun, kabba duniya ma, kabba aluma, kabba nangi ma, probige ngoro, probige ngoro aprai tonglo, marao, ngoro yam painse bosu moro tigu. Zamele moro, moro rekanti za unu silo re moro ma, moro re suati go, social media ma, re suati moro, za cho silo re moro ma, ha? Moro za updi tilo, tilo re moro. Noa pain, teri pain, moro teri se pain, moro ti. Kui pain, moro ti. Merege, merege. Repo ashin kra la habia moro ma. Kun la habia moro. Nya ashin kun la habia. Na sudar mok. Ura athú loiyóre, ura athúr Mogor sera loiyóre dase, miliyóre, cúndor gorí dase, Ruáingaré dase, soga gorí gorí, soga gorí gorí dase. Mokkatar mazé añáráre tecorot de añáráre dase. Hé? Sudanir Mok ókkol ki táijjo? Sudanir báca koum ókkol, Sudanir dec sára koum ókkol. Hé? Ere goliyóre dase añáráre zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, aró zulum gorí fariba buli táijjo ólla. Tíya aijjó bismillah hoiyóre báiyain, Ruáinga báiyain, Arkani báiyain. Zon zon futi lo, hátiyar zon zon futi dóro. No faillé tar góte kini kini lo. Osubida nai, añárattú hórat maga no forer Mogor dóri, bori besa no forer, nica besa no forer, añárattú Mogor dóri sanda tula no forer, incállah dua. Allah taalar kuwot añárar Ruáinga Islamor fáti asé, Allah dile añára sini no farir de, añárattú buzar mazé golot buzir de. Beggún Allar uore, Allar uore tawakkul, tawakkal Allah hoiyóre, Allahu Akbar nariya takbir hoiyóre. Uçí zai fottí zon zon. Arkanolla kiyá ra huriyó báiyain. Bana ARSA asé, ARSA hoi ARSAre lagai di boiton. Yián ekkán córminda hotá duniyar mazé. Añáráre dun fous honikka niyalai no faribó. Ekkán duniyai tuddá niyalai no faribó. Ekkán dece tuddá niyalai no faribó. Añáráre dun fous. Bole tuáñra só. Añára ehón baáre 50 lak manúic así Allah dile. Kintu noóile 2-4-5 lak manúic bútore asé, noóile tará 20-50 házar, 1 lak mari faijjé, hótom gorí faijjé. Ar beggún asé de bodola loi Allah dile. Fottí báiyain di. Te añárar ehón, añára baade hísabe añára fous boinde, añárar honó mana asé né? Cúndor gorí gorí beggún ze ze decót asé, kintu sai sai beggún loi milzul gorí beggún loi dase boniyóre, zar zar fouji tete bonibolla, zar zar hátiyar tete loibolla, yián dase kucíc goró, hámica kucíc goró. Toi incállah dua, añárattú ehón 30 házar, 50 házar, 1 lak, 2 lak, 3 lak fous, 5 lak, 10 lak bante uno hoile añárar fítoror loiyóre añára ehón boni farir, saiyóre añára gorí farir. Tui zedún ói, edún dase honokkán decór mazé tákiyóre, edún dase fous boni no faittám. Yián ekkán Allar hukum, añárattú mouka Allaye diyé, dase cúndoijja mouka Allaye diyé, añára dase loiyóre tíyai, añárar zagalla, añárar hókolla. Honokkíttu tíya no foribó, honokkíttu mari loi diya no foribó. Añárar gún añára mari loi diya, incállah, dua biiznillah, añárattú dase báiyain beggún dase uggúa foredde zin dase munafek asé, híinore félai, híinore bad diyóre, híine acá borosa gorí gorí, híinore acá gorí tuáñra zindigi bór aró lamba thaim, long thaim ói zaiboi, ítara thaim gorí gorí, híin honó buzái no faribá, híin kafer ottu odormo koum, híin kafer ottu odormo koum. Kafer Rohingya hátor mazé zulum goradde, mara badde, hótom gorí fela badde, híinore musolman hoiyóre honó laf nai, faida nai. Híinar acá bad di, híine dase nize baze zani húni ar uzu hodiba, edúggun maincóre dase mara hábailo akérottú. Hodún giya goilló, zaiyóre, ya hodde statement goitte, añára nai, añára hodde inkar gorí. Gale ze hoó en hári niki, galor hotá. Nohoile ki tuáñrattú ARSA r adde dase, oinno oinno fat ókkol asé de Bangladecor mazé, híinore mataiyóre, dawot diyóre, eçe Arkanor mazé boá gela forer, añára aiyí, tuáñrattú en kiyólla hoó foijjé de, yián hoó sai, en kiyólla hoó foijjé de. Nobi Husonor guruf, Islam Mahaz, baade híinore aró ki ki asé, híinore mataiyóre, ARSA re mataiyóre tuáñra ere dase endilla giya gorí rakó, añára aiyí. Kiyá tuáñra hontú aiyó de? Tuáñra giyattú aiyó de president, UN or president aiyó de tuáñra? Ítarare héçe cúndor dala gorí rakí, untú Mog bagi aní de, Mog bagire hóbor di, tuáñra dó zaiyóre dú dhan, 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 fire gorór goi de, gorór goi de, durun marór goi de. Kintu asé tuáñra no ere, tuáñra san nai, Mogor fati, sudur munafek ókkol misá hotá, misá hotá kiyólla hoó de? Kiyólla misá hotá hoó de, sai hoó se duniyare. Rohingyare misá hotá hoi hári fariba né? Hone hári fariba né? Tuáñrar statement hone fas gorér de, hone fúner de tuáñrar statement. Kintu goríyore untú misá hotá hoó de, kiyólla misá hotá hoó de? Tuáñra ki endilla ki óiyo? Há? UN or secretary aiccé banaiyó tuáñra, folanare order diyó, folana ARSA re, folana Nobi Sónor group ore, Islam Mahazore, inore, tuáñra boiyó, añára aigir, tuáñrar loi ettefak gorir, ettefak gorí beggún goliyóre dase endilla goijjó. Kiyólla tuáñrattú engori abar de tuáñra keén, duniyar asmanottú lami fán gorór, tuáñrare tuáñra en dhoóñr buzór, tuáñrare maincé uggúa fiñára no buzé, gom fañssúa fóuji nái tuáñrattú, tuáñrar loi kiyólla engori dase biyasana gorá foré, tuáñra in plan kiyólla goijjó de, in plan gorí tuáñra ainno de Mog, Mog in tuáñra ainno de, Mog bái tará zin ainno de, zin ainno, in tuáñra ainno de, tuáñra misá hotá hári no diba. Tuáñra eke eke fottíbar gorór, fottíbar gorór beimani tuáñra, tuáñra munafek. Tuáñrar bútore kessú nái, tuáñrar bútore hákikot nái, tuáñrar bútore iman nái, iman ar komzur tuáñrattú. Tuáñra dase Mogor fati bitti bitti, Mogor dase gúc ricwot háite háite, Mog besa, Rohingya besa thiañ háite háite tuáñrattú iman ar komzur ói giyé. Tuáñrar bútore hákikot nái, tuáñrar hákikot háza óre, hákikot Mogore besi óre, tuáñra kaferore besi óre, tuáñrar hákikot hálas, tuáñra ar susto fona hákikot foijjonto nái tuáñrattú. Tuáñra ende hoiyóre dase duniyare ikká ikká hoi, añára ene, tuáñrattú ki asé de? Ki fóuji asé de tuáñrattú? Tin sair fati dol óiyo dase, 20-50 manúic dol ói zai no fare, gura boitte, gura boitte, fóuj dol ói, hoçé asé tuáñr sur dahait ókkol, tuáñra ki asé de, tuáñrattú ki fóuj asé de? Bekar hotá kiyólla hoó duniyare? Kiyólla hoó na, misá hotá hoó. Añára uggúa milo, milo. Kiyólla tuáñrattú mila bade? Mili faida ki goríba de tuáñra? Munafek ókkol tuáñra akérottú dase maincóre dúka do, daga do, tuáñrar loi dase ar maincé goríbo kiyá? Tuáñrar loi no goríbo ar. Ei zibonor mazé ar kain loi no faille de no loibo tuáñrar loi ar. Dase ettefak nái tuáñrar loi. Tuáñra hoói sai de duniyar uore, bout dilla hoói sai, tuáñrar loi ettefak goró, goró. Bout bosór beci deri ói giyé. Tuáñrattú ar ettefakor honó zorurot nái, tuáñrar ettefak loi. Tuáñra nize mari, tuáñra tuáñra goró, ítara ítara goríbo, zar zar ham te te goró. Yián bála óibo de. Tuáñra hon asé Mog ókkol gún dóri, kintu aái boi táiba, kintu hotá uggúa diba, baade akérottú dase, dase Rohingyar loi beimani goríba. Ibá cíkka de tuáñrar ham óilde ibá, tuáñra duniyar dase hosur banda háibolla, tuáñra ibá political ibá goró, ar kessú gorí no faro. Tuáñrattú kessú nái, uggúa bála fóuj nái, uggúa kessú nái. Ki asé tuáñrattú? Ei guri guri fuain hodún hán asón, kiniyóre dase tará thiañ, tarár foran tará dase hoi no fare de endilla. Tarár ki garanti tará loi no fare de, kessú no sune tará, ki óibo de, ki no óibo de, ar no buzé tará. Tará de, ar de furai félai to, Arkan olla Bangladec, asóle Bangladecor mazé farai ai faijjó de na, basi faijjó de. Tuáñra céc gorí diba. Thiañ ham dibo na. Ítara thiañ ki, nizor zan ki, héddur to forok di no fare de manúic, bura manúic, guri guri fuain. Iín asé maincé fóuj hoibo né, iín dec azad goródde fóuj hoibo né, hán asón bekar hotá. Fóuj hoóde hom, uggúa fati to hom, 10,000, 15,000, 20,000 manúic óile taó asé né tuáñrattú? Tin sair fati mili giyé 50, 50 zon manúic guri guri fuain hodún loi. Iín manúic né guri fuain. Corom sára beháya ókkol. Hán asón maincór biya asé, social media mazé duri, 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 thiañ hamodde, thiañ business gorodde, há? Tuáñra maincé sini no fare buli táijje molla. Rohingya sini no fare buli táijje molla tuáñra. Aijjó foijjonto Rohingyare mot diye dibe táijje niki? Honodin no fariba. Ekkale ARSA jamator tecera de, monot asé né bái, yián munafek ókkol? Monot asé né? Aijja hé ARSA ye duniyalla, Islamolla, Arkanolla, Islam basaibólla, Rohingya báiyaindóre basaibólla, ki ki ham ókkol goijjé tuáñra yad dekó de né, sokór suk dahá dahá de né Allaye, toóu buzí no faron né, Allaye demak diye, akol diye, beggún diye, toóu buzí no faron de né, aijjó foijjonto buzí no faron de né, aijjó foijjonto tuáñra munafekottú algói no faron de né. E duwa tinno hátiyar loi, bañsura hátiyar loi, dargúa loi, doo loi, laçí loi, sel loi, duñri, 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 accá. Zar hátiyar loi, tattú loi, indang hoiyóre, gorí faijjé né báiyain? Allaye deháiye né, suk dehá deikkó né? Misá hotá hoó de, kene zano? Eto munafiki kene zano? Deikkó né? Ki ki goijjé? Aijja hátiyaror thal thal. Zar gúnne tará mari mari thal thal gorí félai aijja. Hé hátiyar ín aijjó, hátiyar ín dóroiya manúic uddá nái. Allaye hédun diyé, ar ki dibo? Beggún Allar uore tuwakkol. Tará banaibó, añára mari lom, hári lom, hári loiyóre marom. Zar gole tare marom, hoóde íba Islamottú asé de, íba honó koumottú nái. Añárar Islamottú hátiyar dola gorá no foré. Hítarar húnde hítarar maijjum de. Allah Istanbulor mazé misá hotá hoóde, goríyore no goró buli kiyólla hoóde. Mokkar cúdu mate aní ítarare untú thaim diyóre, thaim diyé, falana falana aiyó, falana falana aiyó buli, añára aiyír, añáralla intezar goró. Hén hoiyóre untú oboli zai Mok hodún loi, Mok bagi terrorist hodún loi zaiyóre, asé, ziro fuanore sari kultu gúriyóre, asé tuáñra ei duggún dase manúic duru mara bagi, dase dóra bagi gorí, iya gorí, gorí, zulum gorí, fara fara, hó, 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 sudda bando de Bangladecor mazé dine duijja, fara iya gorí de, maincé duniyai no deké de, corom no lage tuáñrattú, misá hotá hoité, fura misá hotá hoité, corom no lage de, tuáñra no gorí ar hone goijjé, tuáñra goijjó de, Moge keéngorí zane, tuáñra endilla ARSU goríba, tuáñra endilla miting goríba de, tin sair party, tará uitará keéne zane, tuáñra uitará zanai no dile, tuáñrar bútore beggún, political beggún tuáñrar bútore, untú funani soler de ottór mazé, kessú dase Rohingya dase, enin goror lok dase, giya bonna ókkol daháibolla ba, noiya bonna ókkol daháibolla buli, in tuáñra e program ibá goríyore, goijjó de, in ek mac age lóti, dui mac age lóti báfot de. Funani hoóñtte aibó, tarik ibá loi keén goijjón de, dui tin din agottú dase. Kessú añára bandul ókkol loi beriman, Mok bagi terrorist ottú. Tuáñra biyasana gorí gorí bout deri gorí, tuáñrar ham óilde munafiki gorón. Kintu gorí, kintu misá hotá hoón. Te tuáñra Rohingyare ar misá hotá hoi no fariba. Political gura dina dahái no fariba tuáñra. Misá hotá hoiyóre statement no, tuáñra statement fúne de hone. Statement tule tuáñra statement hone tule. In Mogore to statement in Moge fúno. Rohingya no fúno, Rohingya tar fúnte mon no hor tuáñra. Arkanot to engori dham marer de, hokkor jomate. Aiyó bái ain. Louya táile louwai, hattú huwa huwa loito mone hoó louwai. Mar añára tólai félai, kafirottú mari loi. Tarár gúnde taráre mari di. Aiyó, zattú zettú zettú loito mone hoó louwai. Hén hoi matar de. Giya kiyá loi no farer, giya kiyá zoi zano. Hé, eto jihad gorí, giya bolodde duniyare. Duniyattú horat magi magi, horat magi magi. Añárattú dase hátiyar lowa forer, giya lowa forer, samana lowa forer, hoi boñt dide ar hotá hoiba tuáñra. Duniyar kune kune duni duni ar hotá hoiba. Duniyaiye sini félaiye. Mariya hoóde ibáya, ek nombor Mariya hoóde ibáya, ARSA hoóde ibáya. Honikkattú modot sára, honikkattú giya sára, dase loiyóre dase, zargún loi tará maredde. Hédun hátiyar loi dibolla in hone asé, hon no asé, kintu beggún Allaye dedde ítarare. Beggún Allare dóri táikki de tola, Allah dóriya, Allah basóiya, Allah hefazot goríya. Yiánore biccác goijjó, iman. Yiánore biccác goille iman táibo, yiánore biccác no goille iman nái de. Yián nizore nize buzí fariba. Ba buzó né bái? Yá kiyá no zor, yá lou goi na. Hélaré héçe goró goi na. Uggúa no fadi. Zeén Moge uggúa fadi de, zinga tuáñre uggúa fadi dóro goi na. Tará zinga beggún ek hotá. Tuáñra kiyá re, ikká duro, ikká duro, tuáñra to kiyá engori gom gom hábor, engori dec loite, hé to gom hái no fare, hé to thiañ tuwai no fare, hé to foicá hamai no fare. Hé, tuáñra Mogottú fali lor, utattú fali lor, utattú fali lor, kafer ókkoltú loi loi Rohingyare maror, hér bútore hodún dase munafek mole alem hodún asé de eriya, ar sur fatiya, Sudani mani hínottú corom haya nai, edún elom fori, edún giya fori dase, se giya ókkol fori dase. Hadis alom ókkol tuáñra inor giya foijjonto no rakó, inor kimot foijjonto no rakó. Tuáñra moulovi ókkol héçe kene ARSA-r mazé dalali gorór, héçe kene ARSA-r mazé munafiki gorór. Foicá gorí tuáñrar baf-maye no de, bendila nirec maincór fuain fuain accíla de ne tuáñra yá decór mazé. Tuáñrattú bek gorá zaga zobin no accíle, maincór fuain ibá walla. Noóile tuáñra en bira foijjonto no accíle walla tuáñrattú. Onora tuáñrattú endilla kene ere foicá gorílla buli ere. Hé? Rohingya besi háibolla, Rohingya besa foicálla endilla kene azu lage tuáñrattú. Allaye tuáñra hábai de no ni? Allaye